făcut imposibilul și am ajuns pe 4 roți la Monza. Circuitul care a împlinit 100 de ani. 100 de ani de istorie, de emoții, de tradiție, dar și de inovație. Este un loc absolut spectaculos și am să încerc să vă arăt o lume pe care nu o vedeți prea des la televizor, pe circuitul care de 100 de ani bate în inimile italienilor, dar și în inimile tuturor celor care iubesc motorsportul. Este o senzație extraordinară, o simt din prima secundă în care am intrat în acest parc. Este un autodrom spectaculos, unul dintre cele mai importante circuite din lume. Sunt în centrul de presă, acum este liber, este atât de multă liniște că parcă îmi simt gândurile, dar imaginați-vă cum este într-o atmosferă absolut incendiară, cu mașini pe pistă, cu sute de echipe care încearcă să țină pasul cu tot ceea ce se întâmplă la o cursă și cu mii și mii de oameni care așteaptă în tribună cu sufletul la gură fiecare moment din această cursă. Este absolut senzațional, inima bate extrem, extrem de tare și este un sentiment pe care n-am crezut vreodată că o să-l am. Este mai mult decât motorsport aici, este mai mult decât viteză, este pur și simplu un stil de viață și sper să reușim să înțelegem mai mult de la Matteo, care ne va povesti cum este o zi aici, pe circuit, din punctul de vedere al unui om care lucrează 24 din 24 de ore aici, pe autodromul de la Monza. Ciao, Matteo! Benvenuta! Welcome to Monza and welcome in 100 years of history. 100 years of history. How is it like? This one is the third circuit in the world to be built, and from 1922 we host millions of people and hundreds of races here in Monza, hundreds of events, and we will try to do our best day by day to get this circuit better and better and to have other years of history. Year by year the safety improve and the circuit change, not a lot because it remains the temple of speed. Here is one of the most speed circuit in the world. Why is Monza so special? Is the Italian passion. You can't explain the Italian passion. When you look outside our windows and look at the stands, you can see red. The red passion, the Italian passion, a love for motorsports and the love for Monza too. Years and years of history and maybe millions of people joining you in this race. So, we are in a park, Yeah. a historical park. How does it affect the mobility of the races, your job, your activity? It's like to have a circuit in Versailles Park, because here, at 1,000 meters from Monza circuit, we have the Villa Reale. The Villa Reale is a royal palace here in Italy, and we are inside the biggest fenced park in Europe. And you have this circuit built in 1922. You can see people walking, running, going by bike in the park and look at the car inside the track. It is quite a unique place here in Monza. And we have to work a lot to have all these fans on the stands. You have to think that last year with the Formula One we reached the record of 3,000 people inside the track on the 3 days of the races. And we hope this year will be the same for Formula One and WEC, the World Endurance Championship too. And we are the only 3 circuits in the world this year to host 2 World Championship. In July we will have the World Endurance Championship, and in September Formula One. So Monza is Formula One and Formula One is Monza. What are top 5 details we have to remember about Monza circuit? The old banks is one of that, is iconic, and the Parabolica too. Now is Curva Michele Alboreto. Then you have the first chicane when all happens. You can see that more of the Grand Prix in Formula One, more of the races had the best things in the first chicane. Obviously,
is one of the requested tickets in our sales, so because it is quite good to view the race from that place. Then we have history inside our offices. The first garages of Monza are now our offices, and we had in some offices a mirror on the step foot, and we can see what was our history. We are over the pit lane. We are on track because this building is built with a screen on the track and is not vertical, and you can see from here what happens in the track. Is a very particularity for Monza is because that the sun, when shining on the screen, doesn't disturb the drivers on track, and from the stands you can see what happens in the pit lane from this one, from the windows. The windows are mirroring outside, and you can see what happens inside the pit lane, and you can see the pit stop from the stands. How is it a typical day here on Autodromul din Monza? Typical day starts very early in the morning during the event. You can see that we are here like 5:30 in the media center of Autodromo Nazionale Monza. We can host like 530 people inside our media center. It's one of the biggest in the world in the circuits. And you can see from my side, from here to all the room, some heads over the desk working on their articles, on their laptop, to give all the people all the news about the Formula One. Talking about the 2020 Grand Prix, I was here during the Grand Prix, Formula One Grand Prix. It was the COVID year, so we have only 70 people inside the media center. It's strange for us, so less people, and during the race, obviously, photographers were on track, and we heard clearly the Leclerc accident in Parabolica, in Alboreto turn, and we heard the braking of Leclerc and the crash. The only thing we all think was, oh, we heard the crowds without the crowds. Obviously, Monza is not only motorsport, but the heart of Monza is motorsport. So we hope to going straight to the next 100 years, feeling this kind of events and feeling motorsports inside us. This year it will be a very interesting year for us. Because we have like 15 events, racing events from now to the end of the season. We started the season with support races with Formula X series. Then we will have a GT World Challenge, we'll have the WEC Championship, the 12 hours Creventic Hankook 12 hours of Monza. We will have a Formula One Grand Prix. Obviously, we have 2 Italian races at the ACI Sports Racing Weekends. They have a GT, Formula 4 cars, Formula Regional. They are testing here. There are so many races inside, and we will end the season with the final race of the rally, Italian Rally Championship. So it will be a hard year for us and a busy year for us. And not only races, we had a lot of events. Here we have a karting track inside the circuit. We have tour visiting, we have events, and some days of tests and some festival. And it is like 360 days in a year. 5 days we take holidays. Încerc cumva să refac traseul pe care l-ar avea un câștigător, un campion. Mateo mă ajută. Și o să încercăm să vedem de aici, de sus, circuitul.
Aici oamenii vin să simtă cu fiecare celulă a corpului lor vibrația unor curse de neuitat. Emoțiile pe care le transmite acest circuit chiar și așa, în pauza dintre întrecere, dintre aceste momente foarte, foarte tensionate, este incredibilă. Și aici speră toți câștigătorii să ajungă. Primele 3 locuri la Monza. Nu e așa că vă bate și vouă un pic inima, cum îmi bate și mie? We two are also champions. Being journalists, Yeah. it's also good to be a champion. Not only in races, but also on work. Yeah. Working with passion. Is easier. Este ușor, spune Mateo, să lucrezi aici. Eu cred că este foarte greu și să fiu un campion la Monza n-a fost niciodată ușor. Așadar, iată-ne și pe noi învingători. Suntem aici la Monza, ce poate fi mai frumos? Și o să urcăm împreună pe acest podium ca să simțim și noi senzația aceea pe care o au toți mari campioni ai lumii care au câștigat aici la Monza primele 3 locuri. Champions! Aici la Monza suntem campioni. Îmi bate inima, nu sunt pilot de curse, dar împreună cu Mateo am descoperit o lume absolut fabuloasă. Vă invităm și pe voi să o simțiți într-un fel absolut spectaculos. Grazie mille, Mateo. Grazie a te e a presto. A presto. Ciao, sono Roberto, sono il Technical Delegate del Formula Regional Championship. Come sta andando? Come vai? Come può merge? For me, Monza is my home track, the temple of speed, forwards. Questa è diciamo la mia pista di casa, dove io qua insegno anche nella scuola per meccanici di motorsport che c'è qua, e quindi insomma è un po' un effetto particolare per me essere qua. Per quanto mi riguarda le esperienze che sto vivendo adesso, quindi come sta andando, è il fatto che andando avanti con l'età, e quindi io sono vicino a 60 anni, è bello vedere un campionato così che è frequentato molto da ragazzi giovani. Io ho la fortuna di insegnare qua a molti ragazzi giovani, e qui nella corsia e nella pit lane io ho trovato diversi miei studenti, e quindi poi ritrovarli e riuscire a trasmettere queste informazioni e queste capacità per quello che riusciamo a dei ragazzi giovani, che è sempre molto difficile, perché purtroppo chi è molto giovane si sta appassionando a diversi tipi di mobilità, quella elettrica, quella alla macchina con l'infotainment, e che ha sempre meno qualcosa a che fare con the Temple of Speed. Noi ci occupiamo della sicurezza, e quindi prima che le macchine cominciano a girare facciamo delle verifiche, dette anche scrutineering, e quindi si controllano i dispositivi di sicurezza delle macchine. In questo caso è una serie monomarca, è abbastanza facile perché tutte le macchine sono uguali, hanno tutte lo stesso motore, lo stesso cambio, stesse gommature, e quindi quello che ci occupiamo è relativa allo stato di manutenzione delle macchine e ai dispositivi di sicurezza, nella fattispecie le cinture di sicurezza, i dispositivi di soccorso dei sedili, lo stato di carica degli estintori, e che quando accedono alla pista siano armati questi estintori. Oltre a questo facciamo dei controlli per quanto riguarda la conformità, quindi il numero dei sigilli motore, il numero dei sigilli delle varie parti che vengono installate sulle macchine. Siamo al box 58-60, alla fine della corsia box del circuito di Monza, anche detto The Temple of Speed. Stiamo svolgendo i test prestagionali, quindi è il terzo test che facciamo dopo aver fatto Barcellona e Paul Ricard. Come avete potuto vedere all'uscita della corsia box, e qua entriamo nel merito dei nostri lavori, avviene il controllo delle gomme che vengono installate sulle vetture, perché i concorrenti hanno a disposizione un numero limitato di gomme per fare le prove. Queste vengono registrate, vengono caricate nei computer che vedete in mano ai miei colleghi commissari tecnici all'uscita della corsia box,
e vengono scansionate, quindi viene fatto il controllo prima che i concorrenti accedano alla pista per fare le loro prove. La macchina è pronta, adesso sente gli ultimi consigli e va in pista a provare. Oggi provano un qualcosa che ieri e stamattina non potevano provare, che è un dispositivo che consente al motore di avere una potenza per una decina di secondi superiore a quella del normale, che si chiama un pulsante che è chiamato push to pass, che serve per incrementare la potenza, per dare un po' la possibilità di fare dei sorpassi. E alle 4 faranno delle prove di partenza al semaforo. Questo perché per capire le regole devi insegnare le regole, e quindi questi sono test e insegneremo le regole di partenza. L'importante è forse riuscire a creare, io sono nuovo per questo campionato, arrivo dai rally come ti dicevo, è riuscire a creare un qualcosa che tra i ragazzi ci sia anche, oltre una competitività tra loro, anche magari creare un rapporto di amicizia. E questo credo ieri abbiano fatto un training in media, qualcosa, c'era una sorta di classe per far sì che loro possano anche, lasciami dire, diventare anche uomini, perché qua stiamo parlando di ragazzi che hanno 17, 18, 19 anni. Quindi può essere, benché abbia un costo questa scuola, è comunque anche una scuola di vita, e quindi speriamo che escano degli uomini. Și nicio altă mașină care ar putea să aibă vreo problemă tehnică sau de orice altă natură nu ar putea vreodată să intre înapoi în cursă. A fost mai devreme un incident, toate mașinile s-au oprit și tot ceea ce a urmat după la padocuri a fost o inspecție generală a mașinilor, astfel de incidente să nu se mai întâmple. S-a reluat și iată, toți participanții sunt din nou pe pistă, fiecare dintre ei cu gândul de a câștiga, cu gândul de a fi cel mai bun aici, în această cursă incredibilă pe circuitul de la Monza. Pentru fiecare membru al echipei, verificarea meticuloasă a mașinilor este cerința fără de care nu ar fi niciun de Este imperios necesar ca fiecare mașină să fie verificată în detaliu de cei mai buni specialiști în domeniu. De aceea, fiecare echipă are un tehnician pregătit să asigure tot sprijinul necesar echipei sale, astfel încât incidentele să nu aibă. Quindi, dal punto di vista della sicurezza, come voi potete immaginare, il driver equipment, quindi tutte le dotazioni di sicurezza che sono obbligatorie per i concorrenti, quindi parliamo dell'overall, la tuta, il casco, gli underwear, quindi sono fireproof, deve essere tutto omologato con degli standard di sicurezza che sono previsti dalla FIA. E oltre a quello che è il driver equipment, anche le dotazioni della macchina, come dicevo prima. Ora vedete che la macchina esce dal garage, i meccanici la spingono fuori, partirà. Prima di accedere alla pista verranno controllate che ci siano accesi i dispositivi antincendio, vengono controllati. Vedete i miei colleghi che controllano le gomme con dei barcode se sono quelle allowed, e quindi poi dopo possono accedere alla pista a fare i test dei ragazzi.
autodromul din Monza, templul vitezei, cum este supranumit. Mie mi-a mers excelent. Vouă cum vă merge? Cum va merge? Bine. Dar molto bene, molto bene. Look, a car on the circuit.